Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. PCEK servisu hamutuk ho imigrasaun halo inspesaun baze de dadus iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. PCEK durante ne'e koordena servisu ho migrasaun, hala'o ona servisu Interpol nian, ho objetivu halo kontrolu ba estranjeiru ne'ebé tama sai iha rai-laran. Adjuntu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Adino Nunes Cabral hateten, inspesaun baze de dadus iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'e atu identifika ema estranjeirus ne'ebé tama iha Timor-Leste hodi identifika sira liuhusi kanál Interpol. Ita halo MOU ne'ebé asinadu entre PCEK ho Servisu Migrasaun, ita halo ona espansaun baze de dadus iha Aeroportu Nicolau Lobato, ho sistema MIND ho FIDE. Nia objetivu para atu halo saida? Para ita bele kontrolu ema estranjeiru sira ne'ebé mak tama mai iha Timor-Leste. Liuliu, ema estranjeiru sira ne'ebé mak keta karik iha indikasaun komete krime ruma ne'ebé tama ona ba database Interpol ninian, bainhira nia tama mai iha ita-nia aeroportu, ita-nia sistema bele detekta kedas nia. No entantu, bainhira detekta nia, ita prevene kedas para nia labele tama mai iha ne'e, por intensaun, por objetivu, para atu labele akontese atividade kriminál ruma iha Timor. Timor-Leste liuhusi PCEK durante ne'e hala'o servisu sistema Interpol ho segredu justisa. Justiniano Nano, GMN.